So my dear friends, welcome back to my mini vlogs. Kadokave aphanta ajok kardom pajir-iklo. Neli ke hedi, to ningve ke hedi lake mu ahan si hedi ketun nangpaklang ponpo nanglitum aphan, kosonsi ketun, kosonsi kecham, kosonsi kelep ma hedi, mane kecheng pen chetong langdunnon nanglitum ekdom, oh, lason ma pu pong nanglitum ta chotunnon, lason di koson ma ketun hedi. Chomepiklo, flavor kangnime hedi ekdom, mane pilo pupo. Birik pasodak nangpo hedi. To latum first ke kimu lake sokpun nangkimu, neli methang ahem si hedi, sokpun alongsi kevanglo lake de, bara sokpun nangkimulo neli abangke, non ladak kejokdunji ke hipi lapen ke bokbok. If you have got a doubt, nangtum jongsi doubt do pulote hedi nanglitum laso akimu he tunte aphrang sang lapen ke hipi plak dakdak lapen ke sang tok thopthop ra hedi, lapu akimu pen arnim-inon, karnim arji padinghoinon, anparke la arnim er jat anke mo ketun ahut ta hedi, mane karnim ahut mane laso akimu chome ma chonu ma hedi daksi chinipo. Asang hedi a color belek dak titi tanghong, anparke hala hipi ta hedi green color, mane koson ne bang ako ko pen hedi sarpi atum lasonsi alangtum keklem bom vangbomlo he. Lasi nelitum ta non anta charlidunlo he, athema bang ako ko atum si paphrang mati di ili pen ke. Ajahak ason ke believe nangji ason pen ke believe le ta chok. But hedi neli abangke lasonsi ketunlo he, lake hem sokpun, mane hem asokpun alongsi kevang. Puvoiphit seta nani mane phurui nani lason puna pusi hedi cham pamelo, phurui karchu, phurui a poison ke lake tundetlo te lake poison amen detpo he, labang ke thangla melo, la thangthelo, muthe la hedi kimu kechono, kimu poison pulote laso kimu tun-et setame chopo, ajahak atum thilo titi ta do, lapen ke aning vang retpo, apok dam retpo, lason dodo mati di, problem do mati di, lasi non neli laso video padingde pin pen hedi neli laso ahan kosonsi ketun ma nangthan ponpo tangte, first neli abangke piyaj lep-ilo, piyaj abang bhajilo, piyaj abang hedi brownish kurilo, anparke la hipi pen bokbok abang hedi pamendunlo, birik ta jokdunlo de, dak birik plak dakdak si jokdunlo, laso pon men-et ansi neli ke kimu abangke jokdunpo non neli hedi, ladak harsun kelok tok thopthop ta dolo, anparke hala, pilo pupo, black pepper hedi, gulmuris he, gulmuris ke dovek nangpo don atum, gulmuris do pulote a flavor hedi ingnimepiklo, anparke non laso apot kuphetpo hedi, laso apot kuphetpo, laso apot mane penang an hedi 15 minutes bak kuphet anta la bokbok anparke la hipi ke mendetji mati, ingdukji mati di, laso apot ingduk lonte anparke jo theklonglo mati, ekdom pura soft chemandetlo laso hipi pen bokbok hedi soft chemandetlo, anparke kimu jokdunpo don atum, kimu ke lasonsi hedi sapha pamesi ingbeng petpet nangpo, hala apum asoso atum ta hedi plakdun dakdak nangpo, oh my God, hedi ke cute cute kechome hedi laso mar atum he. Jo theklong ma ekdom papumi ra, anparke nepei abangke lasonsi aning kedokpo, ajat ardi apo ta lasonsi aning kedokpo, ajat hala apar thepo thepo ke aning dok de laso mar hedi, lasonsi hedi kechome thokorlo lo. So laso ahan abangke non amethang hedi la kimu hedi alang dopikpo, lang hedi dung jokplotpo, ne abangke jangthu ta men-i chit si pilo hedi, mane la jangthu kipi ta chini nangji, laso ahan jongsi nangli langdunde pulote laso jangthu pen men-i chit aphan ajangthu dung nangji, lapen ke nangli jongsi laso ahan along langdungji pulote laso alang ajangthu ko-an pensi kemen-i ma, jangthu komchet ta choklo lang idungji pulote. Neli abangke langdundelo pusi hedi jangthu ta paju muchelong, anparke non jo theklong ma laso kimu hedi amethang alang pen hedi pura chingjir labo soft pik anlo. Hala apar thepo thepo atum abangke ekdom ingjir ini pilo ke soft mane ingduk lamlo, mane men pamelo, labangke ingtangkong dopo he asap la kimi atum abangke he. Lasi nanglitum ta kosonson ma ketun neliphan nangpachini tha, neli ke lasonsi ketun tu lason chomepik. Harsun kelok tok thop thop pidun-etlo de, neli nangpaklang un-edetlo ardi amek phrang dang ma damjul hedi pamo hedi. Amat na neli nangpaklang thekthedetlo anparke black pepper ta jokdun-etlo neli, black pepper mane hala gulmuris hedi, gulmuris ta jokdun-etlo neli abang singjam man mane ekdom spicy lasonsi kecho kangtunglo, birik keso ahansi kecho kangtung. longlo, lasi neli abangke spicy birik lapen ke hala black pepper pa-ong muchet lo, anparke birik pasodaksi an cho-ipo pu jalo. Oh my God, kechome he don atum. Neli chingjup lemdetlo, mane ekdom a-flavor pen ajat pen angton pen hedi mane pura chimili pik an lo, anparke lapu nepei atum nangkethon lang ok hedi tove ne abangke tuntedet mati, tove abangke neli hala norahingho hedi, bhedelilota hala rikang menthu ahansi neli abangke tun mati di, lasi non abangke la kimu ahan pensi an cho-ipo, lang ok pen thichi nemphru joha thichi hedi, halasi ketun. Komat ma lo ma la ok armi aning kehang neliphan comment along pachini vektha. Bye bye.